Pini chiti ni phai kretroxia ni ada por phai kebra achitim apor malompen diphu rong sopialong kedo Ru Samson Singing ti chikimo amir birialong Assam Direct Recruitment Class 3 lapen Class 4 awareng anghoyalong Karbianglong Autonomous Council pen kachelang dunde det aputhak APHL sia song pen kachesong asai kiding Assam Direct Recruitment Commission for Analog Post mati Class 3 lapen Class 4 anghoy Karbianglong along ria phanki Ladakh mithangara da phansi Kapanong pi bonta Ladakh Karbianglong along abangki Assam Sarkar kapin khara tengsi thoi along ripen project mati 6 sidul along ri along anta Assam Sarkar pensi bangso sai nang denglong bonta ahok pet alama bangki labangso goreng anghoi class 3 lapen class 4 abangki Karbianglong Autonomous Council atum pensi kapiklang nang ji adimalong anta Karbianglong Autonomous Council pen paklang pon pederlong bonta non bangki Karbianglong Autonomous Council CEM MPM LA kido anatumta langdun prongsi mithang along ri arlo along anta kibi kichia sotumsi bangso goreng anghoi nang klem long lokpu non owe kimia tumaphan api apo tum chongdat chot pen lo pachalilo puoi phit sitami mithang along ri arlo along non amat karko karpi aworeng anghoi anta banga sotumsi nang chirai la pulote Ladakh mithang akhai ariso ejanga tum konatsi uwarengang hoy kilong dun lang puta bangso kache song along mingje pon amtang assembly long Assam Legislative Assembly long Ladakh direct recruitment labangso grade 3 lapen grade 4 aworeng do anta council of hansi ki panong pia binongat ki Ladakh council long inherent play kuda stamelo methang pensi la vacancy a post an ke Ladakh pensi pedor ko abinongat ki arona tenge sidame non bangke Ladakh state government ko pisika pin khatma la Ladakh council ta ateng dundiat la Ladakh ke thoi ajo mate thoi along repen project Ladakh ke 6 schedule along ri tum chini Karbianglong pen NCL ke la sila grade 3 la pen grade 4 ke methang council pensi boreng ang hoi do anta pepleng kona po lasi nona bangke ilitum arleng ke the Ladakh council along ke do CM tuliram rong hang pen cheng lok Ladakh EM CM la pen lancho dakali MLA tumanta non ke chelang dun desi hala itum an ban Ladakh na panong pia ason ana bangke non bangke ke be ke chetum si pon lapo Ladakh ke non ke thekiding mate non ki thurmi ariso e jang no phan isia question big question mark ason si dak ilitum arju pona ko ba thana ko atema non ilitum ove kimia tum ke apo apia podum chongdat chosi lopa porheji nona teng pulotang te la kentum ove kimia tum han ke eche thoksinang thak pera teng lo lake pri along ilitum ingong akhai kachi song labang anso se aprang si ponang pu gopima Ladakh Ajit Kumar Devhan Deputy Chairman Kipik labang ke ake chok che binonglo athema inglong area Ladakh ilitumaphan ikitok pita hello jo lang tha paragraph 2 sub paragraph 720 to the constitution tribal area Ladakh bangke ilitumaphan Ladakh ke imithang tribal areas along atum si Ladakh kaduk kavita Ladakh thurlong chokji arputa denglok choji pu Ladakh ikitok 6 schedule to the constitution of India Gopiapot nang lichini de deadlock ke hai tuliram rong hangsar Gopiapot nang lichini de deadlock ake hai MP Horen Singh Besar nang lita karbi ilitum inglong akhai do anke nang litum abhansi raj det ngatum ge ning nakachithe Gopiapot se nang litum constitution ateng pen nang litum kam claim credit sai claim credit law News Report Karbianglong Live